Oh, paspas din. Paspas din si James Pitts. Napoy, tandahan lang. No. Eat your egg na. Egg. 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 Oh, egg. Egg. More, more. Ang dami na to. Alam din ng luya. Ayaw. Hindi niya ako kakainin eh. Yummy. Ice cream good. Cellphone mo, baka magbasag yan. Baka niya, pet na lang.